Hallo, na? Wisst ihr schon, was ich gestern Owend gemacht hab? Na, schwer zu rode is es net. Bei so em schöne Wetter, do werd natürlich de Sicherheitsstrohhut ufgesetzt un gegrillt. Also, gestern Owend, es war erscht 7, hot's mich vum Stammtisch frieher heemgetriwwe. Denn es war de Fraa ihrn Wille, sie wollt owends ebbes grille. Losse. Wie ich uf de Tisch dann poch, alla hopp, bis annere Woch. Ich muss heem, mei Fraa, die schellt, s werd heit Owend mol gegrillt. Bauf, do frocht de Konrad Meier: „Ja, un mit was machscht de dann Feier?“ „Jesses“, sag ich, „denk, das halt Bucheholz vum Pälzerwald. Sehscht doch schun bei jedem Fescht, Bucheholz, des is es Bescht.“ „Ja“, sagt er, „bischt du gscheit? Denk mol an dei Nachbarsleit. Holz, des gibt doch Emissione. Newe dir mecht ich gar net wohne. Tja, in dem Raach, do is doch Teer.“ Also, Freund, du sollscht dich schäme. Holzkohle, jawohl, Holzkohle, des muscht nemme. „Was?“, kreischt do druff de Millers Jean. „Guck der doch des Dreckszeich an, nix is drin als wie Chemie. Nee, so ebbes, des macht dich hie. Also nee, ich sag's eich gleich, grill net mit so em Zeich. Wisst ner, was ich nemme du? Rewe nemm ich do dezu.“ „Rewe?“, sagt eens. „Bischt du noch klor? Rewe? Des is doch wohr, des hot viel zu großi Hitz. Siehscht, un des is doch de Witz. S Fleesch verbrennt dann außerum. Ja, des gibt dann Krebs. Mensch, bischt du so dumm. Ja, bischt dann du lewensmied? Weescht net, was mer do devun so alles kriet?“ „Nee“, hab ich jetzt eefach gsat, „nee, ich geh heem un ess Salat.“ Donoch hab ich jetzt Verlange un dann bin ich dabber heemwärts gange. Heert dann grad noch so eener sage: „Dem geht's noch an de Krage, weil Salat so hoch gedüngt dem noch um sei Lewe bringt.“ Weiter hab ich nix mehr gheert. Sicher hätt die des aa noch gsteert, wann mer gar nix esse dut. Gut. S meent jo jeder gut, net? Hab deheem gegrillt mit Holz. Liebe Leit, ich meen, was soll's? Ich leb noch. Gott sei Dank un Gottes Wille. Nächscht Woch wer ich widder grille. Un bloß, do grill ich dann mit Gas un bin's kemm uf die Nas.